Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte hpe e ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte ntsa, dai Madu kaw na ngwipyaw kabu gara myit sim myit sa ai, shimlum kup tsup ai chyeju gaw tun nawng e hkam la lu nga u ga. Rai yang e, dai ni kalang marang anhte na asak hkrun lam hta e, anhte gaw hpa baw rai chye ta, ngu shaloi, tsin-yam tsindam hkrum ai ahkying aten hta, anhte gaw myit kaji ai, myit daw ai, myit hten chye ai, ndai gaw shinggyim masha ni a byin nga ai masa re. Rai timung, dai ni Hkristan asak hkrun lam hta Karai Kasang a kashu kasha ni a matu gaw, dai ni anhte mu lu ai lam hta gade ram mi hpa rai yang rai taw u ga, ndai lam ni hpe anhte ahkyak n da ai sha, ahkyak n da ngu shaloi gaw, ndai hpe e, anhte grai e, ahkyak da na, ndai hpe hkrai anhte dinglik taw na matu n re. Hpa mi byin yang byin taw u ga, Karai Kasang a mungga ga sadi hta tsap let anhte asak hkrung na, lai di na matu re. Nang gaja wa Karai Kasang a asak hkrung ai mungga ga tsap nga rai yang, awng dang ai chyeju gaw na a matu sha re. Ndai tsin-yam tsindam gaw anhte na matu kabu hpa re. Rai yang, Chyum laika gaw yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu da nga shaloi, mabyin langai mi Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta e, shanhte Israela amyu masha ni Hkanan mung de nhtoi 40 ya yang shanhte du sai re. Dai majaw, Hkanan mung de shang na mahka kaw sha, Mawshe gaw kyin-yu sa-yu shangun ai, marai 12 dat dat ai. Ndai gaw, ngam ai marai 10 gaw n byin na re. Rai timung, ngam ai lahkawng gaw, Yawshu yan Kaleb gaw mai ai, byin na re. Dai yang, n byin na re ngu na tsun ai marai 10 gaw, kaja wa shinggyim ningmu hte yu ai shaloi, gara hku na n mai byin ai masa re. Hpa ta yin a, dai gaw nga taw nga ai masha ni gaw mana maka galu kaba san ai, anhte rau shingdaw yang gaw, anhte gaw kagyin kayang zawn sha rai mat na re ngu gaw, kaja re ndai. Masu na shanhte tsun ai n re, kaja byin taw hpe tsun ai. Yang gaw, nang gaw shanhte marai 10 tsun ai gaw, kaja wa dai gaw, u gaw, wora mungdan gaw nga taw nga ai ni a masa lam, Myen hku gaw ashi ashi atai i, kaja wa jaw ai hte maren, teng ai hte maren, shanhte mu wa hte maren marai 10 gaw tsun ai. Dai majaw, e, ndai gaw anhte sep hpa n byin na re, n dang na re, ngu dai hku tsun ai. Rai timung, Yawshu yan Kaleb gaw n re ai da, ndai gaw anhte hpe Karai Kasang jaw da sai lamu ga re. Dai majaw, byin nan byin ai ndai Hkanan mung hpe anhte gasat la ga. Rai timung, marai 10 wa myit n hkrum ai re ai majaw gaw, n byin mat ai. Ngu mayu gaw, Yawshu yan Kaleb mu ai ningmu mung jaw ai, ngam ai marai 10 mu ai ningmu mung jaw ai. Re, wora ni grai kaba ai, anhte hte shingdaw yang gaw, anhte gaw kagyin kayang zawn sha rai mat ai. Shanhte hte anhte shingdaw yang gaw, anhte gaw hpa n re ngu ai gaw, kaja wa rai nga, kaja wa byin ai mabyin rai nga ndai. Rai timung, dai ni hpa baw n-gun jaw mayu da ngu shaloi, anhte a ningmu ni galai kau ra ai ngu hpe tsun. Anhte a ningmu ni galai kau ra. Anhte gaw tsin-yam tsindam ngu ai yak hkak ai lam hpe gara hku mu nga. Anhte a matu kabu gumrawng shara re ngu na nang mu yang, nang na matu Karai Kasang a mungga ga sadi gaw na ntsa hta, nye ntsa hta dik wa na re. Dai gaw, Yawshu yan Kaleb gaw, n re, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw da sai lamu ga rai majaw, byin ai, anhte gasat ga, nut ga, marai 10 myit n hkrum ai dai majaw, n byin ai, shaning 40 ning na mat wa. Nhtoi 40 ya de du na gaw, 40 ning na mat ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, shanhte a mu ai ningmu hkam la ai lam, n bung ai shaloi, shut mat ai shaloi, Egutu mung kaw na pru wa ai kaba pang ni kadai ma, Hkanan mung de n lu shang mat ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, na ningmu, nye ningmu hpe galai kau ga. Yang gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai, Roma laika daw kaba 5 kaji 3 kaw na 5 hpe hti mayu ai. Dai hta n-ga, tsin-yam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai, tsin-yam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe nanhte chye ga ai. Dai myit mada ai chyawm gaw kaya kahpa jahkrum mi ai n rai. Kaning rai nme law, nanhte hpe jaw da sai chyoi pra ai Wenyi e, Karai Kasang a tsawra ai myit nanhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ai, ru bang ya ma ni ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman ai chyeju jaw dat, ndai mungga hpe grau nna chye na shangun u ga. Ndai mungga hta anhte hpe shadum sharin da ai lam gaw, dai ni anhte a nang mu ni hpe galai shai na matu re. Rai yang, ndai gaw e, Roma laika gaw kasa Pawlu ga. Dai gaw, ndai kasa Pawlu gaw hpa tsun a ta? Dai hta n-ga, tsin-yam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng ga ai. Karai Kasang a amu magam, sasana magam hta tsap ai masha law law kaw na e, kasa ni law law kaw na, sape ni law law kaw na e, kasa Pawlu na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, kasa Pawlu gaw mana maga tsin-yam tsindam hkrum sha ai wa re. Karai Kasang a amu magam lam hta tsap ai, Karai a magam bungli galaw nga ninglen, shi hta hpa baw re ta, tsin-yam tsindam hpe shi law law hkrum sha, rai timung, ndai tsin-yam tsindam hpe kasa Pawlu gaw hpa baw nga a ta nga, tsin-yam tsindam hta e mung anhte kabu gumrawng ga ai. Dai tsin-yam tsindam hpe wa kabu hpa ngu nna yin la lu ai, ndai makam anhte kaw nga ra ai. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte gaw yak hkak jam jau ai, ngu ai, ndai tsin-yam tsindam hpe anhte gaw kabu hpa ngu n chye mu ai. Ye, kabu hpa ngu n chye mu ai, yawn hpa ngu na anhte mu ai, myit machyi hpa ngu na anhte mu ai, shinggyim nung mu hku na yu yang jaw ai, n jaw ai, n re jaw ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga masa hta, nang ngai hpe Karai Kasang gaw ndai mabyin a marang hta, hpa baw hpe shabyin mayu nga ai, hpa baw hpe shangang ya mayu nga ai ngu hpe, dai ni anhte chye ra grau ahkyak ai. Ndai lam hpe anhte grau na chye na ra. Dai ni anhte gaw tsin-yam tsindam du ai ngu gaw, anhte ni jam jau na matu Karai Kasang shabyin ai n re. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni tengman ai mungga hta Karai Kasang a myit ra ai lam de du wa lu na matu Karai Kasang shabyin taw re ngu hpe anhte chye na ga. Lai wa sai, aten ngai mung ndai hpe, tsin-yam tsindam yak hkak jam jau ai ngu hpe, grai n kaja ngu na ngai mu mada lai wa. Rai timung, mungga hta yu ai shaloi gaw, ndai tsin-yam tsindam gaw hpa baw ta ngu shaloi, anhte na matu kabu gumrawng shara re. Ndai tsin-yam tsindam byin ai a marang hta e, hpa baw rai wa a ta ngu shaloi, dai tsin-yam tsindam gaw da anhte hpe e shakut sharang ai myit, i, shakut sharang ai lam anhte kaw jaw bang ya. Dai gaw, gaja wa anhte na asak hkrun lam hpe anhte dinglik yu ga, anhte gaw ndai hku yak hkak jam jau ai lam nga wa shaloi, lai wa sai aten ni hta mung, ndai hku mabyin ni byin wa shaloi, anhte na asak hkrun lam ni hpa baw rai wa, Karai Kasang hta akyu hpyi ra ai, Karai Kasang hta manoi ra ai ngu hpe, grau na anhte shakut wa, grau na anhte shakut wa, ndai anhte na matu amyat kaba re. Lai wa sai, Covid aten gaw, ndai tsin-yam tsindam, ndai yak hkak jam jau lam du wa shaloi, anhte yawng hkra de hpa baw rai wa, Karai Kasang hta ngu ai hpe anhte grau na baw bang wa, i, grau na anhte shakut wa lam hpe mu lu ai. Yang e anhte ndai ning re ai masa lam ni amyu myu a majaw, ya dai ni online kaw e, nbung singhkri hku na e, hpa baw rai, mungga ni grai lu na wa ai. Mungga grai lu na wa. Dai majaw, kaja wa ndai tsin-yam tsindam gaw anhte na matu hpa baw hpe shabyin a ta nga, shakut sharang ai myit hpe jaw ya ai. Hpa mi rai timung, Karai Kasang hta anhte manoi ra sai ngu ai myit anhte amyu sha ni hta rawng wa ai. Anhte kashu kasha ni hta nga wa ai. Yak hkak jam jau ai lam ndai kaw na anhte hpe shalawt na matu Karai Kasang sha nga ai ngu hpe anhte kashu kasha ni chye wa, anhte amyu sha ni chye wa, dai majaw baw rai wa, Karai Kasang hta sit shang wa ai, Karai Kasang hta manoi ai ni law wa ai. Dai majaw, dai ni mungga hta n-gun jaw mayu ai, ndai tsin-yam tsindam gaw anhte na kabu gumrawng shara re. Tsin-yam tsindam hta anhte kabu gumrawng chye ga, rai timung, nang mungga hta n tsap yang chyawm me gaw, kaman ni lasha re? Mungga hta tsap ai ni a matu re. Matut na hpa bai nga a ta nga shaloi, shakut sharang ai gaw da myit marai ai. Shakut sharang ai gaw anhte hpe baw rai, anhte a asak hkrun lam hpe grau nna, dai makam hta, mungga hta e ngang kang wa na matu n-gun jaw ya hpe ngu mayu ai re. I, bai na myit marai ai gaw da myit mada ai hpe shabyin ai. Yang anhte ndai hku yak hkak jam jau, ndai hku tsin-yam tsindam hkrum wa shaloi, anhte shakut ai, anhte myit masin mahkra de Karai Kasang hpa na anhte sit shang wa. Hpang jahtum gaw anhte gaw hpa baw nga wa ta ngu shaloi, anhte a myit mada shara gaw Karai Kasang re ngu hpe anhte chye wa. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ai. Anhte a myit mada shara Karai Kasang re. Anhte hpa mi byin nga yang byin nga, gara hku mi nga yang nga taw ga, nang Karai Kasang a mungga hta tsap taw na sha ahkyak ai. Nang Karai Kasang a mungga hta tsap taw ring, anhte a myit mada shara gaw Yehowa Karai Kasang nan rai sai. Dai hta n-ga, mungga hta anhte matut na bai yu shaloi, dai myit mada ai chyawm gaw na kaya kahpa jahkrum mi ai n rai. Myit mada ai ngu ai Karai Kasang hpe anhte myit mada ai lam gaw, anhte na matu kaya kahpa galoi n hkrum ai. Dai ni anhte myu sha ni, dai ni ndai mungga hpe e, matut na anhte garan kachyan ga, anhte garan kachyan ga. Anhte myu sha ni, ndai tsin-yam tsindam hpe e, anhte na matu kabu gumrawng shara re ngu myit la, hkam la, yin la nna, anhte asak hkrun ai sharai let, Karai Kasang hta myit mada ai rai yang, ndai anhte a myit mada ai lam gaw, anhte myit mada nga ai, anhte nawku nga ai Karai Kasang gaw, anhte hpe galoi kaya kahpa n jahkrum ai. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, Karai Kasang a mungga hta e anhte shading sharai wa ga. Dai ni anhte mungdan hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni, ningbaw shara hta tsap nga ai ni, nang hpa hpu hpe myit mada nga ai? Anhte myit mada na gaw Karai Kasang hpe re. Karai Kasang hpe myit mada ai rai yang, anhte a myit mada ai lam ndai gaw, anhte hpe galoi ma kaya jahpa n jahkrum ai. Haleluya! Karai Kasang grai mai kaja ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, dai ni anhte a ningmaw ni, anhte a hkam la ai lam ni hpe anhte galai shai kau saga. Masha ni hpe anhte n kaja ai hku mu chye ningmaw ni hpe anhte tawm kau saga. Anhte hku na nang dang di dang dep ai daram, Karai Kasang a tsawra myit hte rau kaja ai hku na nang mu chye u. Yak hkak jam jau ai tsin-yam tsindam hpe n kaja ai ngu na hkum mu. Ndai yak hkak jam jau ai lam gaw ngai na lakang re, ngai kabye na su ai de du wa na matu, makam hta jat wa na matu, makam hta kaba wa na matu re ngu na, nang yin na rai yang, na na matu sha rai sai. Dai majaw, dai myit mada ai lam gaw da anhte hpe kaya kahpa jahkrum na n re ai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai chyoi pra ai Wenyi e, Karai Kasang a tsawra myit, anhte a kraw lawang e ru bang ya ma ni ai. Hpa majaw da nga shaloi, anhte Karai Kasang hpe myit mada shaloi gaw, dai chyoi pra ai Wenyi gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe e, anhte wa baw rai ru jaw bang ya ai. Ndai lam gaw gade ram mai kaja ai ngu ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte myit yu ga. Karai Kasang a tsawra myit hte nang hpe galoi mung makawp maga da na ngu ai re. Anhte a kata gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe ru jaw bang ya na, Karai Kasang a tsawra myit hte anhte gaw hpring taw na rai yang, hpring taw ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw yawng mahkra dit la makawp maga ya ai ngu hpe, ndai mungga masa hta anhte mu lu ai lam re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu hta hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, tsin-yam tsindam hpe anhte n kaja ai ngu na n mu saga. Dai hku na tsin-yam tsindam byin u ga ngu mayu ai n re. Ndai tsin-yam tsindam kata gaw anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang hte gara hku na ni kahtep ga, Karai Kasang hte gara hku hkau chyap hka galaw na ngu ai hpe anhte myit mada ga. Karai Kasang hpe sha myit mada ga. Nang Karai Kasang hpe sha myit mada ai rai yang, Karai Kasang gaw galoi ma kaya jahkrum na n re. Anhte hpe Karai Kasang awng dang ai kabu gara lam hpe jaw na re. Ndai gaw Karai Kasang a mungga re ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte gade mi, anhte rai dum timung, Karai Kasang hpe myit mada ai lam n nga yang, Karai Kasang hta manoi ai lam n nga yang, anhte gaw kaya kahpa hkrum na sha re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta gaw shi hta manoi ai ni hpe kaya kahpa n jahkrum ai, ngu ai mungga hpe anhte galoi mung anhte myit dum let asak hkrung ga. Dai majaw, anhte a shawng lam de e, anhte a matut sa wa na hkrun lam ni hta, yak hkak ai jam jau ai tsin-yam tsindam ngu gaw grai naw nga ai, ndai rau sha ngut mat na n re. Gade ram mi nga yang nga u ga, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, ndai gaw hpa baw rai ta? Anhte na matu kabu gumrawng shara re. Ndai a majaw anhte Karai Kasang hte grau na ni kahtep wa lu ai, mungga hpe anhte grau na hpang gara wa ai, Karai Kasang hte rau n reng n mai ai. Dai majaw, hpa lam hta rai timung, dai ni anhte myu sha lam hta rai timung, anhte mung masa lam kaw rai timung, dai ni anhte dinghku hkrun lam hta rai timung, nawku hpung hkrun lam hta rai timung, anhte uhpung uhpawng ni hta rai timung, nang gara kaw myit mada na, nang hpa hpe myit mada na, mu lu ai lam hpe yu na nang hkrit taw na i? No, n re. Dai a lahta kaw na dang di lu ai Karai Kasang hpe anhte myit mada let, shi hta manoi let, shi hpe kam ai hte rau dai ni anhte ni gaw, dai makam hta myit mada nna, kabu gara hte anhte asak hkrung na, awng dang lam hpe hkam la na matu re, ngu na, dai ni ngai hku na mungga hte rau n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte mung, kaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe myit mada let, i, tsin-yam tsindam hpe n hkru n kaja ai ngu n mu ai sha, ndai tsin-yam tsindam gaw ngai na asak hkrun lam hpe shangang shakang ya, ngai kabye na matu lakang re ngu na yin la let, dai ni asak hkrun lam hta Karai Kasang a tsawra myit hpring ai hte rau, Karai Kasang a makawp maga ai npu hta anhte langai hprai gaw, kabu gara myit sim myit sa ai hte asak hkrung na, lai di ga, Karai Kasang a mungga hta anhte manoi nga ga, ngu na, tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe mungga kadun mi hte n-gun jaw ai mungga hkam la sai yawng mahkra de a ntsa, Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e hpring tsup nga u ga law.